Ja, willkommen zu heute Sonntag noch ein Wort. Sejam bem-vindos para mais uma palavra aqui no domingo. Ein Wort, was uns auch ermutigen soll. É uma palavra que é para nos motivar, Das Wort Gottes baut uns auf. porque a palavra de Deus, ela nos motiva. Will uns immer wieder aufheben und sagen, du kannst es, du schaffst es mit meiner Hilfe. Ele quer sempre nos erguer e dizer, você consegue com a minha ajuda. Jemand hat mal gesagt, Alguém disse uma vez, ich bin das Brot des Lebens. eu sou o pão da vida. Wer könnte das gewesen Quem sein? será que foi que falou isso? Ich denke, kein Mensch auf dieser Welt kann sowas sagen. Eu creio que ninguém aqui na Terra pode dizer isso. Naja, sagen schon, aber nicht das sein. Ne? Não, pode dizer, mas não pode ser. Also Jesus hat das gesagt. Então foi Jesus que falou. In Johannes Evangelium Kapitel 6, Foi em João, capítulo 6, Vers 35 sagt er, ich bin das Brot des Lebens. no versículo 35, ele diz, eu sou o pão da vida. Es gab mal so ein englischer Journalist, Teve uma vez jornalista inglês, hat vor einiger Zeit einen interessanten Test unternommen, habe ich das mal gelesen und das fand ich sehr gut. eu li a respeito de teste que ele fez uma vez. Er kaufte ein Riesenbrot, so ein Kilo Brot, ja. Ele comprou pão bem grande, cerca de 1 quilo, Und er stellte sich damit an belebte Straßenecken verschiedener Städte dieser Welt. ele se colocava nas esquinas de algumas cidades aqui na Terra. Und die Leute, die da vorbeigingen, E as pessoas que ficavam passando, forderte er auf, ele pedia ou dizia, und jetzt, für dieses Brot 1 Stunde lang für ihn zu arbeiten. ele dizia que oferecia, por esse pão você pode trabalhar 1 hora para mim. Also in verschiedenen Städten dieser Welt Então, em várias cidades do mundo. stand er mit seinem Brot da. Ele estava lá parado com o seu pão. Und dann hat er gefragt, kannst du für mich, für dieses Brot, wenn du 1 Stunde für mich arbeitest, gebe ich dir dieses Brot. Ele oferecia, se você trabalhar 1 hora por mim, para mim, eu vou te dar esse pão. Und Folgendes hat er erlebt. E ele teve a seguinte experiência. In Hamburg Em Hamburgo, hat man ihn mit seinem Brot ausgelacht. em Hamburgo, eles começaram a debochar ele ele com o seu pão. Und in New York hat ihn die Polizei festgenommen. Em Nova York, a polícia o prendeu. In afrikanischen Stadt Nigeria E na cidade de Nigéria, na África, fanden sich einige, die für das Brot gleich 3 Stunden arbeiten wollten. existiam pessoas que queriam trabalhar 3 horas pelo pão. Also dort in Afrika haben sich Leute bereitgestellt, die arbeiten 3 Stunden für dieses Stück, für dieses Brot. Então, na África, as pessoas dispuseram-se a trabalhar 3 horas por esse pão. Und in der indischen Hauptstadt Neu-Delhi E em Nova Delhi, na Índia, standen in kürzester Zeit em pouco tempo, mehrere hundert Menschen um ihn herum. tinham centenas de pessoas ao redor dele. Und die alle waren bereit, E todos eles estavam dispostos einen ganzen Tag für dieses Brot zu a arbeiten. trabalhar dia inteiro por esse pão. Was für ein Unterschied. Ne? Que diferença, não? Dann sieht man so, wie wertvoll Brot ist in einigen Teilen dieser Welt. E a gente pode ver qual é o valor de pão nos vários lugares do mundo. Und man kann sehen, wie wertlos Brot ist in anderen Ecken der Welt. E a gente pode ver também a falta de valor de pão em alguns lugares do mundo. Und wenn man allein dieses Beispiel sieht, E quando a gente vê somente esse exemplo, dann sehen wir, dass wir hier in Deutschland echt auf manchmal hohem Niveau hier am Meckern. Ja? daí a gente pode ver que nós aqui na Alemanha, nós reclamamos num nível muito alto. Würdest du bereit sein, für eine Stunde für ein Brot zu arbeiten? Você estaria disposto a trabalhar 1 hora por 1 quilo de pão? Der Deutsche würde wahrscheinlich so rechnen, O alemão, ele iria calcular, naja, eine Stunde so 8 Euro oder 10 Euro oder 15 Euro Lohn. 1 Ja? hora, 8, 12, 15 euros. Naja, Brot ist nicht so teuer. Não, o pão não é tão Ich werde caro nicht assim. arbeiten. Por isso eu não iria trabalhar. Das ist, wenn wir so Optionen haben, Isso é quando a gente tem opções, dann rechnet man.
a gente começa a calcular. Wenn andere keine Option haben, Quando outros não têm opção, dann ist da kein Rechnen. Die wollen es haben. Ja. não existe cálculo, eles querem ter. Und Jesus sagt hier im Vers 35, E Jesus diz aqui no versículo 35, ich bin das Brot des Lebens. eu sou o pão da vida. Wer zu mir kommt, Quem vier a mim, den wird nicht hungern. esse não vai ter fome. Und wer an mich glaubt, E aquele que crer em mim, den wird niemand mehr dürsten. nunca terá sede. Vielleicht können wir auch so ein bisschen vergleichen. Talvez a gente possa fazer um comparativo. Jesus ist schon so oft gesprochen worden in einige Länder in dieser Welt, auch hier bei uns in Deutschland. Jesus já foi proclamado, já foi falado de Jesus em vários lugares do mundo, também aqui na Alemanha. Dass einige da keinen Wert mehr geben. Alguns aqui talvez nem deem mais valor para Und isso. andere, die Jesus nicht kennen E há alguns que não conhecem a und das Jesus hören, e escutam was, wir werden nie mehr hungern, ja? que nós não vamos mais ter fome Und nie mehr dürsten, e ja? não vamos ter mais sede. Die würden es sofort zupacken. Esses logo iriam pegar. Und Hunger nach Leben kennt doch jeder. E todos conhecem a fome pela vida. Aber darf Jesus überhaupt als einziger dieser Hunger, diese Sehnsucht nach echtem Leben stillen können? Será que Jesus seria o único que poderia saciar essa fome, essa sede? Oder kannst du auch den Hunger, die Sehnsucht nach echtem Leben stillen? Ou você pode saciar a fome pela vida verdadeira? Kennst du diesen Hunger nach Leben? Você conhece essa fome pela vida? Ich will Leben, echtes Leben haben. Eu quero ter uma vida verdadeira. Und Brot und Wasser sind Grundnahrungsmittel für den Magen, ja? E o pão e a água são alimentos básicos para o estômago, Für das Überleben. para a sobrevivência. Und ebenso macht Jesus auch deutlich, E assim Jesus também esclarece dass der Glaube der Grundnahrungsmittel für die Seele ist. que a fé é o alimento básico para a alma, Für das wirkliche Leben und Überleben. para a vida verdadeira e para a Wir sobrevivência. können uns sehr gut vorstellen, wenn wir dann nicht mehr essen. Nós podemos imaginar quando a gente não come mais. Ja, Brot ist ja auch ein Zeichen für die Nahrung, die wir täglich haben. Então, o pão é um exemplo dos alimentos que a gente tem todos os dias. Und wenn wir nicht mehr essen, dann wissen wir, was passiert. E a gente sabe o que acontece quando a gente não come. Auch der stärkste Mann der Welt, ja, Mesmo o homem mais forte do mundo, wenn man ihm das Essen wegnimmt, quando tira dele o alimento, vielleicht kann er noch ein paar Tage sich stark fühlen und sogar arbeiten. talvez ele ainda possa alguns dias se sentir forte e trabalhar. Und wie sieht es nach einem Monat aus? Mas como é que vai ser depois de um mês? Wie sieht es nach 2 Monaten Como é que aus? vai ser depois de 2 meses? Auch der stärkste Mann dieser Welt ist abhängig vom Brot, von der Nahrung. Mesmo o homem mais forte aqui do mundo, ele é dependente do alimento básico. Und genauso ist es mit unserer Seele. E assim também é com a nossa alma. Wenn unsere Seele nicht dieses Brot bekommt, das ist Jesus Christus, Se a nossa alma não ganha esse pão que é Jesus Cristo, kann nicht überleben. não dá para sobreviver. Da versuchen wir, einen Monat ohne dieses Brot zu A leben. gente tenta viver um mês sem esse pão, Wir versuchen, ein Jahr ohne dieses Brot zu leben. tenta viver um ano sem esse pão, 5 Jahre ohne dieses Brot. 5 anos sem esse pão. Er sagt, du brauchst Jesus. E quando a gente diz, tu precisa de Ich Jesus, brauche nicht. eu não preciso. Ich muss nicht essen, ja? Eu não preciso comer Dieses geistliche Essen so, a ne? comida espiritual, não Und preciso. genauso ist es auch in unserer Seele. Wir sind eigentlich, man kann sagen, man ist tot, wenn man jetzt nicht sich geistlich ernährt. E assim a gente pode declarar que a alma está morta se ela não come o alimento espiritual. Und Jesus sagt, wenn ihr davon esst und davon trinkt, dann werdet ihr satt sein. Jesus disse, se vocês comerem e beberem, vocês vão se saciar. Und man versucht, dieser Hunger und dieser Durst durch Materialismus zu stillen. E a gente tenta
tenta daí saciar essa sede, essa fome com materialismo. Wer hat schon gedacht, Quem é que já imaginou oh, wenn ich am Lotto gewinnen würde, quando eu ganhar na loteria, dann habe ich echtes Leben, ja? aí eu vou ter vida verdadeira. Oh, dann werde ich das Leben genießen können. So, Daí ne? eu vou poder aproveitar a vida. Und dann denkt man, dass durch Geld, durch die Millionen kann man unsere Seele ernähren. Ja? E a gente imagina que o milhão, o dinheiro, pode saciar nossa alma. Es geht gar nicht. Funciona. Weil wenn es gehen würde, Porque se pudesse, se fosse funcionar, dann würden reiche Leute nicht traurig sein. as pessoas ricas não iriam ficar Dann würden tristes sie sich nicht das Leben nehmen. e não iriam se Dann suicidar, würden sie gar nicht mehr streiten. não iriam mais brigar. Aber es passiert nicht. Mas não é assim. Dann müssen sie doch alle sehr zufrieden sein. Eles deveriam todos ser tão satisfeitos, Aber doch haben sie eine Leere. mas eles têm um vazio interno. Was ist hier der Kontext von von das, was Jesus hier gesagt hat? Qual é o contexto daquilo que Jesus falou aqui? Der Ausgangspunkt für diese gesamte Rede von Kapitel 6 Então, o ponto principal, de início aqui dessa fala em capítulo 6, das ist denn am Anfang des Kapitels 6. Brauchen wir jetzt nicht lesen. Ne? está no início do capítulo 6, que não vamos ler agora. Ja, Jesus nimmt was? 5 Brote und 2 Fische. Jesus pega 5 pães e 2 peixes. Eine Volksmenge hatte sich gesammelt um Jesus herum, wie immer, ja. E tinha uma multidão ao redor de Jesus, como sempre, Und die brauchten Essen. e precisavam de comida. Und die Jünger wussten gar nicht, wie werden wir das kaufen. Wir haben auch kein Geld und so viel Brot und Essen gibt es ja gar Os nicht hier. discípulos não sabiam como conseguir, eles não tinham dinheiro ou ir aonde comprar para tanta gente. Und dann haben sie 5 Brote gehabt und 2 Fische. Daí eles tinham 5 pães e 2 peixes. Das für 5 Menschen, 5000 Menschen mindestens. Ja. Isso para um mínimo de 5.000 pessoas. Und Jesus hat sie ernährt, weil da ein Wunder der Vermehrung E stattgefunden hat. Jesus os alimentou com o milagre da multiplicação. Und viele Körbe sind sogar noch E übergeblieben. até sobraram cestas. Das war ein gewaltiges Wunder. Foi um milagre muito grande. Und die Bewunderer mochten Jesus am liebsten zum König machen. E aqueles que admiravam Jesus queriam coroá-lo como rei. Doch Jesus zieht sich in der Stille zurück. Mas Jesus ele se retrai para o silêncio. Er legt keinen Wert auf dieses Königsgerede. Ja, Ele não dá valor para essa coisa de realeza. ja, sogar die Jünger wollten, dass er der König sei und Israel befreit mit Waffen und so weiter. Dann, ne? Assim, até os discípulos queriam que ele fosse o rei, que ele libertasse Israel com armas. Dieses Königsgerede wollte Jesus gar nicht von Esse wissen. tipo de reinado Jesus não queria. In Vers 14 sagt er, No versículo 14 ele diz: als nun die Leute das Zeichen sahen, das Jesus tat, sprachen sie, dieser ist wahrhaftig der Prophet, der in der Welt kommen soll. Depois de ver o sinal milagroso que Jesus tinha realizado, o povo começou a dizer: sem dúvida, este é o profeta que devia vir ao mundo. 15. Da nun Jesus erkannte, dass sie kommen und ihn ergreifen wollten, um ihn zum König zu machen, zog er sich wieder auf den Berg zurück, er allein. Sabendo Jesus que pretendiam proclamá-lo rei à força, retirou-se novamente sozinho para o monte. Er wollte nicht getragen werden. Ne? Ele não queria ser aquela sustentado. Er suchte immer wieder die Stille und die Gemeinschaft mit dem Vater, Ele buscava sempre o silêncio e a comunhão com o Pai, weil er wollte immer wieder den Wille des Vaters tun. porque ele queria fazer a vontade do Pai. Und wenn man sich so von den Menschen beeinflussen lässt, E quando a gente deixa se influenciar pelas dann pessoas, beginnt man sein Wille zu tun. a gente começa a fazer a sua vontade própria. Und dieses Wunder von dieser Ernährung machte Jesus jetzt da hier so bekannt und berühmt, ja. E agora esse milagre da multiplicação deixou Jesus famoso. Und sie wollten jetzt mehr davon. E agora eles queriam mais disso. Mehr Wunder, Mais mehr milagres, Zeichen. mais sinais. Haben sie verstanden, worum es eigentlich ging? Será que eles entenderam o que era a essência disso? Haben sie verstanden, dass der den Magen satt machen kann, nach der
Hunger nach Leben stillen will? Será que eles entenderam que aquele que pode preencher ou saciar o estômago também pode saciar a vida? Und dann am nächsten Tag, E no dia, als die Menschenmassen wieder am nächsten Morgen bei Jesus anströmten, ja, no próximo dia, quando vieram aquela multidão de novo lá seguir a Jesus, dann sagt im Vers 24, daí no versículo 24 diz: da nun die Volksmenge sah, dass Jesus nicht dort war, noch seine Jünger, stiegen sie in die Boote und kamen nach Kapernaum und suchten Jesus. Quando a multidão percebeu que nem Jesus nem os discípulos estavam ali, entrou nos barcos e foi para Cafarnaum em busca de Jesus. Und Vers 26, No versículo 26. Jesus antwortete ihnen und sprach, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, ihr sucht mich, nicht weil ihr Zeichen gesehen, sondern weil ihr von den Broten gegessen habt und gesättigt worden sind. Jesus respondeu: a verdade é que vocês estão me procurando, não porque viram os sinais milagrosos, mas porque comeram os pães e ficaram satisfeitos. Wirkt nicht für diese Speise, die vergeht, sondern für die Speise, die da bleibt in das ewige Leben, die der Sohn des Menschen euch geben wird, denn diesen hat der Vater Gott beglaubigt. Não trabalhem pela comida que se estraga, mas pela comida que permanece para a vida eterna, a qual o Filho do Homem dará a vocês. Deus, o Pai, nele colocou o seu selo de aprovação. Dann sagt er so, ihr seid nicht hier wegen Zeichen und Wunder. Ele diz: vocês não estão aqui por causa de sinais e milagres. Ihr habt Essen bekommen, Vocês, Brot. vocês ganharam pão, vocês ganharam comida. Ihr wolltet mehr haben. E vocês queriam mais. Dann sagt er Folgendes, E daí diz o seguinte: arbeitet nicht für Speise, die vergeht. não trabalhem para comida que estraga. Oder macht nicht so einen Aufwand für Essen, was vergeht, Ou não faça grande alvoroço por causa de comida que estraga. sondern geht nach der Speise, die das ewige Leben hervorbringt. Mas busque a comida que traz vida eterna. Ja, das kann ja auch in unserem Leben passieren. Isso pode acontecer na nossa vida. Wir também. laufen hinter Nahrung her, die vergeht in dieser Welt. Nós corremos atrás de comida que estraga aqui na Und terra. was ist mit das ewige Leben? E o que vai acontecer com a vida eterna? Wie viele laufen dahinter, wenn man so sagen darf, diese Nahrung haben zu wollen? Ja? Quantos correm atrás desse alimento? Und Jesus hat das erkannt, die Menschen damals sind genauso wie wir heute auch. E Jesus reconheceu. E também sabemos que as pessoas naquela época eram iguais às de hoje. Und dann sagt er, ihr kommt, weil ihr von dem Brot gegessen habt und satt geworden seid. Ele diz: vocês vêm porque vocês receberam comida e foram satisfeitos. Die Menschen haben dem Brot geschmeckt. Porque as pessoas, elas sentiram o gosto do pão. Und die haben dann auch, Jesus hat gesagt, dieses Brot, was ich euch geben kann, dieses Brot ist viel mehr als diese Lebensmittel. E Jesus disse: o pão que eu dou para vocês é muito mais do que esse alimento que vocês comeram. Ein Brot, das wirklich satt macht. É um pão que realmente satisfaz. Ein Brot, das nicht verschimmelt, Que não cria mofo, que não fica mofado. sondern im Gegenteil das ewige Leben führt. Mas sim, ao contrário, leva à vida eterna. Dieses Brot, was Jesus ist, hat kein Verfallsdatum, Esse pão, que é Jesus, não tem tempo de limitado. sondern auf dieses Brot ist sogar ein Siegel, ne, oder ein Aufkleber, Mas ja? nesse pão até tem um selo ali. Ein Gütersiegel Gottes dann, ja? Então é o selo de qualidade de Deus. Ein besonderes Brot, É um pão especial. das kein Bäcker oder Bäckerei herstellen kann in dieser Welt. Que nem um padeiro ou padaria poderia fazer aqui na terra. Das ist ein Brot von Himmel. Que é o pão do céu. Und das kann bei uns auch passieren, dass wir manchmal hinter Jesus herlaufen, E pode acontecer que nós também seguimos a Jesus nur um Sachen zu haben zu wollen, só para receber coisas. die vergänglich sind. Coisas que estragam. Und Jesus sagt, er möchte, dass wir ihm nachfolgen. Mas Jesus quer que nós sigamos a Ele. Er kann alles geben, was ewige Dauer hat. Ele pode dar tudo que tem valor eterno.
Und dann sagt im Vers 51, Daí ele fala no versículo 51, ich bin das lebendige Brot, das aus dem Himmel herabgekommen ist. Wenn jemand von diesem Brot isst, wird er leben in Ewigkeit. Das Brot aber, das ich geben werde, ist mein Fleisch für das Leben der Welt. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. Este pão é a minha carne que eu darei pela vida do mundo. Ja, da macht er einen Vergleich, das brauchen wir jetzt nicht lesen, mit Mose da und die Wüste. Ele faz comparativo com Moisés e o deserto, Da ist auch Brot, Manna von Himmel gekommen. onde Ja. também veio o maná do céu. Gott hat versorgt. E Deus supriu. Und die haben davon gegessen, Eles comeram, aber sind trotzdem gestorben. mas mesmo assim morreram. Alle sind gestorben, Todos morreram, obwohl sie dieses Brot von Himmel gegessen haben. mesmo recebendo esse pão do céu. Aber jetzt kommt jemand persönlich. E agora vem alguém pessoalmente. Jesus kommt von Himmel, das lebendige Brot. Jesus que vem do céu, que é o pão vivo. Und wer davon isst, wird nicht sterben. E aquele que comer dali não vai morrer. Er sagt natürlich eine Sache, was sie damals nicht verstanden haben oder einige auch heute nicht verstehen. Mas uma coisa ele disse que naquela época não entendiam e hoje alguns também não entendem. Das Brot, das ich euch gebe, Que ja, o pão que eu dou para vocês ist mein Fleisch. é minha carne. Vers 52. Und die Juden stritten nun untereinander und sagten, wie kann dieser uns sein Fleisch zu essen geben? Ja? No versículo 52, eles dizem, então os judeus começaram a discutir exaltadamente entre si. Como pode este homem nos oferecer a sua carne para comermos? Hört sich ja sehr kannibalisch an. Oder? Parece canibal. Vers 53, da sprach Jesus zu ihnen, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wenn ihr nicht das Fleisch des Sohnes des Menschen isst und sein Blut trinkt, so habt ihr kein Leben in euch selbst. E no versículo 53, Jesus disse, eu digo a verdade, se vocês não comerem a carne do Filho do Homem e não beberem o seu sangue, não terão vida em si mesmos. Wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt, hat ewiges Leben und ich werde ihn auferwecken am letzten Tag. Todo aquele que come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna e eu ressuscitarei no último dia. Denn mein Fleisch ist wahre Speise und mein Blut ist wahrer Trank. Pois a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Hier könnten wir natürlich überleiten zum Abendmahl zum Beispiel. Aqui a gente poderia até passar para a cerimônia da ceia. Ja, aber die Leute haben sich auch damals gefragt, muss ich denn Jesus Fleisch essen E as pessoas naquela época perguntaram, será que eu tenho que comer a carne de und Jesus sein Blut e trinken, beber do seu sangue um dieses ewige Leben zu bekommen? para receber essa vida eterna? Und dann haben einige gesagt im Vers 60, Daí no versículo 60 alguns disseram, das ist eine harte Rede. Wer kann sie hören? dura essa palavra, quem pode suportá-la? Und Vers 66, No versículo 66. von da an gingen viele seiner Jünger zurück und gingen nicht mehr mit ihm. Daquela hora em diante, muitos dos seus discípulos voltaram atrás e deixaram de segui-lo. Da sprach Jesus zu den Zwölfen, Daí Jesus falou para os 12, wollt ihr etwa auch weggehen? vocês também querem ir? Simon Petrus antwortete ihm, dieser sehr bekannte Wort, E Simão Pedro lhe respondeu, que é uma palavra muito conhecida, Herr, zu wem sollten wir gehen? Du hast Worte des ewigen Lebens. Senhor, para quem iremos? Tu tens as palavras da vida eterna. Es geht hier auch in diesem Text um ewiges Leben. Aqui nesse texto está se tratando da vida eterna, Ein Leben mit Gott. uma vida com Es Deus. führt nur durch Jesus Christus. E essa vida só vai acontecer através de Jesus. Und an Jesus scheiden sich die Geister. E é em Jesus que há uma separação. Über Gott kann man mit vielen Menschen A sprechen. gente pode falar a respeito de Deus com muitas Aber pessoas, wenn wir behaupten, Jesus Christus ist der Sohn Gottes mas quando a gente começa a afirmar que Jesus é o Filho de und Deus in ihm ist das ewige e Leben, que nele há a vida eterna nur er hat die wahre e Nahrung, que somente ele tem o alimento verdadeiro, dann scheiden sich die Geister. daí os espíritos se
separam. Natürlich redet Jesus in keiner Form davon, dass man seinen wirklichen Leib essen soll. É claro que Jesus não estava falando para comer a carne verídica, física Und dele, sein wirkliches Blut trinken muss, um Oder- gerettet zu ou werden. beber Ja? do seu sangue físico para ser salvo. Wir haben ja auch um diese Tage herum, ja, in Oktober, Ende Oktober, Anfang November, erleben wir immer wieder was Halloween-Tag. Ne? E nesses dias agora, final de outubro, nós sempre escutamos, tem a cerimônia do Halloween. Und was für manche nur Spaß ist Para alguns é só diversão, und Geld ausgeben, um diese Sachen zu haben, ja, gastar dinheiro para ter essas coisas. das ist richtig ernst für die Finsternis. Para as trevas, isso é sério. Und die machen wirklich das. Die essen Fleisch, die trinken Blut, die opfern Menschen, ja. E eles fazem, na verídica, eles comem carne humana e bebem sangue humano a sacrifício. Und Gott hat nie es gewollt. E Deus nunca quis isso. Gott hat nie einen Menschen geopfert in dieser Welt. Deus nunca requis sacrifício humano. Er no hat im mundo. Alten Testament Tiere opfern lassen. No Velho Testamento, ele deixou sacrificar animais. Die Tiere mussten bezahlen wegen unserer Sünden. Ja. Mas os animais tinham que pagar por causa dos nossos pecados. Die armen Tiere, weil ich gesündigt habe, mussten die Tiere sterben. Coitados dos animais, porque eu pequei, eles tiveram que pagar. Aber einmal in der Geschichte hat Gott es anders gemacht. Mas uma vez na história, Deus fez diferente. Sein Sohn Enviou seu filho hat er geopfert. e sacrificou-lo. Unsere Sünden hat dazu beigetragen, dass Jesus gekreuzigt wurde. Nossos pecados levaram a Jesus ser sacrificado na Und cruz. davon spricht er, sein Fleisch und sein Blut wurde ja geopfert am Kreuz, damit wir frei sein É können. disso que ele fala, que sua carne, seu sangue foi sacrificado na cruz para que nós pudéssemos ser livres. Deswegen sagt Jesus hier nicht so wie richtig Fleisch essen und Blut trinken, Por isso que Jesus aqui está falando não somente de carne, de comer a carne física e beber o sangue físico. Jesus redet davon, ihn ins Leben aufzunehmen, Jesus está falando aqui para aceitá-lo na sua vida. wie eine Speise, É como um alimento die von nun an die Seele und das Leben erfüllt. que agora preenche a vida, a alma. Wisst ihr, was Jesus auch gesagt hat an anderer Stelle? Sabe o que Jesus falou num outro lugar? Er hat gesagt, wisst, meine Nahrung ist, O meu alimento é. was war die Nahrung von Jesus? Qual era o alimento de Er hat Jesus? gesagt, meine Nahrung ist, den Willen des Vaters zu O tun. meu alimento é fazer a vontade do Pai. Das ist ein erfülltes Leben. Essa é a vida plena. Wenn wir das Vaterunser beten, Quando nós oramos o Pai Nosso, eigentlich sagen wir, dein Wille geschehe. a gente diz: a tua vontade seja Stell mal feita. vor, wir würden erfüllt sein in unser Leben, wenn wir den Willen des Vaters tun. Imagina a gente estar saciado na vida, fazendo a vontade do Und Pai. ich kann mir vorstellen, dass manchmal so eine Leere da ist, E eu imagino que muitas vezes possa ter vazio, weil der Wille des Vaters nicht getan wird. porque não é feita a vontade do Pai. Und man versucht, diese Durst oder diesen Hunger zu stillen durch Materialismus oder andere Sachen. E a gente tenta saciar a fome e a sede através do materialismo. Es bleibt hier dann ein paar Fragen. Então temos algumas perguntas. Kannst du glauben, dass Jesus den Hunger nach Leben stillen kann? Tu podes crer que Jesus pode saciar a fome pela vida, Dass er diese tiefe Sehnsucht nach mehr stillen kann? que ele pode saciar esse desejo profundo? Oder Pela glaubst du, dass irgendetwas, was du kaufst und besitzen kannst, diese Sehnsucht stillen kann? Tu acredita que alguma coisa que você possa comprar, qualquer coisa, pode saciar
essa vontade, essa saudade, esse anseio pela vida, Kannst du für dich antworten. tu pode responder para você. Haben zum Beispiel reiche Menschen mit ihrem Konsum und ihren scheinbar unbegrenzten Kauflüsten diesen Hunger wirklich gestillt? Será que muitas pessoas ricas conseguiram saciar essa fome com a sua maneira de comprar as coisas? Kennst du reiche Leute? Você conhece pessoas ricas? Kennst du, wie sie leben? Você sabe como elas vivem? Nein, du kannst nichts auf dieser Welt kaufen, was diesen Hunger und Durst stillt. Não, tu não pode comprar nada nesse mundo que sacia essa fome e essa sede. Ja, und Psychologen haben wirklich gesagt, E psicólogos também realmente falaram dass Menschen in den reicheren Ländern oft darunter leiden, dass zwar die Kühlschränke und Bäuche voll sind, aber die Herzen leer sind. que pessoas em países ricos estão com as geladeiras cheias, os estômagos cheios, mas com seu coração vazio. Wie viele träumen, volle Kühlschränke zu haben Quantos sonham com em ter uma geladeira cheia und immer was zu essen haben. e sempre ter algo para comer? Aber was bringt es, wenn das Herz leer ist? Mas o que adianta se o coração está vazio? Man hat etwas zu beißen A gente tem algo para mastigar, und oft die besten und feinsten Sorten Brot, ja? talvez o pão mais sofisticado e o melhor, Aber die Seele verhungert. mas a alma está ali sentindo fome, Es fehlt das Brot, porque falta o pão, dass die Sehnsucht nach echtem Leben stillt. que é o anseio pela vida verdadeira. Und deswegen hol dir das wahre Brot. Então busque esse pão verdadeiro. Jesus hat gesagt, Jesus disse: ich bin das Brot des Lebens. Eu sou o pão da vida. Wer zu mir kommt, Quem vier até a mim den wird nicht hungern. não vai ter Und fome. wer an mich glaubt, E quem crer em mim den wird niemand mehr dursten. nunca mais terá sede. Das ist die gute Botschaft, Essa é a mensagem das maravilhosa Evangelium. que é o Evangelho. Und das wünsche ich dir, mir, das wünsche ich uns, Isso eu desejo para você e para mim e para nós. dass unsere Seele, unser Leben erfüllt ist. Que a nossa vida seja cheia Und das kann nur Jesus e geben. que só Jesus pode dar. Brot, der vom Himmel O gekommen ist. pão que veio do céu. Amen. Amém. Ich möchte nochmal beten. Vamos orar. Danke Gott für dieses Wort. Obrigado, Senhor, por essa palavra. Danke Gott für die Wichtigkeit, die du immer wieder aufzeigst. Obrigado por tu mostrar a importância Was ein Mensch braucht, Herr. que homem Und precisa. dass du uns auch immer wieder aufzeigst, Herr, wo wir eine Priorität setzen müssen, E Herr. onde que tu revelas onde que nós temos que colocar prioridade. Gott, so viel Hunger in dieser Welt. Tem tanta fome aqui nesse mundo, Pai. Hunger nach Brot, was wir brauchen für unser Körper. É fome pelo pão que o nosso corpo precisa. Aber wie viel mehr Hunger ist da für die Seele, die da verhungert? Mas quanto mais fome tem ainda pela alma que está sentindo fome. Und du bist da. E tu estás aí. Und wir beten, dass Menschen dir nachfolgen und dich finden. E nós oramos para que as pessoas te achem. Nicht wegen den Segen, den du schenken Não kannst, pelas bênçãos que tu podes dar, sondern dass du das ewige Leben und die Erfüllung sein möchtest in ihrem Leben. mas que tu queiras ser a vida eterna e o preenchimento na vida Wir beten deles. um eine neue, ja gesegnete Woche. E oramos por uma semana nova, abençoada. Vater im Himmel, geheiligt sei dein Name. Pai que estás no céu, santificado seja teu Dein nome. Reich komme, O teu reino venha, dein Wille geschehe. seja feita a tua vontade. Hier auf Erden, wie es auch schon im Himmel Aqui geschieht. na terra como é no céu. Und das tägliche Brot schenk uns heute. E nos dê o pão de cada dia. Amen. Amém. Deine Liebe trägt mich, deine Liebe stärkt mich, deine Liebe stärkt mich jeden Tag, denn du bist Liebe, die Liebe kommt von dir.
kommt von dir. Die Angst muss weichen, deine Liebe treibt sie aus. Ich bekenne, dass Jesus dein Sohn ist. So bleibst du in mir und ich in dir. Ich liebe, weil du mich zuerst geliebt hast. Gegeben hast du deine Liebe mir. Deine Liebe heilt mich. Deine Liebe heilt mich. Deine Liebe heilt mich jeden Tag. Deine Liebe heilt mich. Deine Liebe heilt mich. Deine Liebe heilt mich jeden Tag. Jeden Tag, Tag für Tag. Deine Liebe. Abonniere diesen Bem-vindo ao Kanal, nosso canal no um YouTube. nichts zu verpassen. Se inscreva clicando no botão aqui Clique embaixo dafür para não hier perder unten. nenhum conteúdo. Nosso Nossa, Name.